ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ሰላም ጸጋ ናይ ክርስቶስ ምስ ኩልኹም እዩ። Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vare med er. ከምቲ ኩሉ ግዜ ንመጸኩም ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ሒዝና ካብ ናይ CRG ስቱድዮ፣ ሎም ድማ ከምኡ ኣነ ሓውኩም ሰላሓዲን ምስ ሓውኩም ሴም መጺና ኣለና። Och det är Broder Saladin med Broder Sem som sänder från CRG Studio med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ነካፍለኩም ቃል Och dagens ord är ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈዮ ዝብል እዩ። Det är "Jag har slutat att gå till församlingen." ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈዮ። Jag har slutat att gå till församlingen. ብዙሓት ሰባት ኣብዚ ነጥቢ እዚ በጺሕና ኢና። Många av oss har hamnat i den här stadien. ኣብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈዮ በጺሕና። Vi har kommit till stadiet där vi säger vi har slutat gå till församlingen. እንታይ እዩ ኣብዚ ነጥቢ እዚ ዘብጽሐና? Vad är det som får oss att hamna i den här stadien? ኣገልገልትና ብግቡእ ስለ ዘይተኸታተሉና? Är det för att våra ledare inte har kollat noga på oss? ደሃይ ስለ ዘይገበሩልና? Är det för att de inte har hört av sig till oss? ኣብቲ ቤተ ክርስቲያን ሰባት ስለ ዝጎድኡና? Är det för att folk har skadat oss i församlingen? ወይ ድማ ቦታ ስለ ዝሰኣና? Eller för att vi inte haft någon plats där? ወይ ድማ ኣብቲ ቤተ ክርስቲያን ጎደሎ ኣሰራርሓ ስለ ዝረኣና? Är det för att vi har sett brister i församlingen? እዞም ነጥቢ እዚኦም ድዮም ኣብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈ የብጺሖምና? Är det de här punkterna som har fått oss att lämna församlingen? ርኢኹም ብሩኻት፣ እዞም ነጥቢ እዚኦም እንድሕር ኮይኖም ኣብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈዮ ኣብጺሖምና ጌጋ እዩ። Ser ni, mina syskon, om det är de här punkterna som har fått oss att lämna församlingen så är det fel. ምኽንያቱ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ምኻድ ገዲፈዮ እንድሕር በጺሕና ናይ ውድቀት ምልክት እዩ። För när vi kommer till den här stadiet att vi har lämnat församlingen, det är ett fallens situation. ምኽንያቱ ማንም ክርስቲያን ኣብዚ ነጥቢ እዚ ክበጽሕ ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን። För det är inte Guds vilja att någon kristen hamnar i det här stadiet. ነብሲ ወከፍና ኣብ ቤቱ ክንትከል እዩ ናይ እግዚኣብሔር ፍቓድ። Det är Guds vilja att vi alla ska vara planterade i hans församling. ካብ ቤቱ ከውጸና ዝኽእል ምኽንያታት ክንፈጥር ኣይግበአናን እዩ። Så vi borde inte skapa några ursäkter som får oss att lämna hans församling. እንተ ደኣ ናይቲ ቤተ ክርስቲያን ገለ ጎደሎ ኣሰራርሓ ስለ ዝረኣኹም ገዲፍኩም ወጺኹም፣ Bara för att ni har sett några brister i arbetet i församlingen och ni har lämnat, ብጣዕሚ ተጋጊኹም። ናይ ቤተ ክርስቲያን ኣካይዳን ኣተዓባብያን ኣይትፈልጡን ኢኹም ማለት እዩ። Ni har gjort väldigt fel. Det betyder att ni vet inte församlingens väg som den går. እዎ ሓቂ እዩ፣ ፓስተራት ክጋገዩ ይኽእሉ። Det är sant, pastorer kan göra fel. ሓቂ እዩ፣ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ናይ ኣሰራርሓ ጉድለት ክህሉ ይኽእል። Det är sant, det kan finnas några svagheter och brister. ነገር ግን እቲ ትርእይዎ ዘለኹም ጉድለት ጽባሕ ንግሆ ከም ዝዕረ ክትኣምኑ ይግብአኩም። Men ni borde kunna lita på att det som ni ser svaghet kommer kunna förbättras i morgondagen. ናብቲ ምሉእ ፍጻመ ናይ ክርስቶስ ቤተ ክርስቲያን ትዓቢ ከም ዘላ ክትኣምኑ ይግብአኩም። Ni borde lita och tro på att församlingen är alltid liknar mer Kristus till sin fullhet. ንህይወትኩም እስከ ረእይዋ። Kolla på era liv. ጎደሎታት ኣለኩም ዶ? Har ni svaghet? እሞ ቤተ ክርስቲያን እኮ ንስኹምን ንሕናን ምስ ተኣከብና እኳ እዩ። Så församlingen är när jag och du samlas. እቲ ሕብረትሲ ንሕና ምስ ተኣከብና እዩ መጺኡ። Församlingen kommer när vi är samlade med varandra. ስለዚ ክሳብ ንሕና ንዓቢ ዘለና እቲ ሕብረት ከኣ ከምኡ እንዳዓበየ ክኸይድ ይኽእል እዩ፣ ጎደሎታት ክርከቦ ይኽእል እዩ። Så länge vi alltid växer tillsammans, det är då samma sak med församlingen, så svagheter kan också bli bättre. ስለዚ እቲ ንጥቀሞ ዘለና ሰናይን ጽቡቕን ነገር ንምንታይ ንዕኡ ደይነቕልበሉ? Så varför ökar vi inte på det bästa och bra saker som vi ser? ስለምንታይ ነቲ ዘሎ ጎደሎ ጥራሕ ነውጽእ? Varför tar vi endast ut det svaghet som finns? ስለምንታይ ከ ኣብቲ ጎደሎ ብጸሎትን ብኹሉ ንኽእሎን ደው ኢልና ክሳብ ዝዕረ ደው ደይንብል? Och varför står vi inte fast i det svaghet vi ser genom bön och styrka där vi kan göra skillnad? ኣብ ዝተወደአ ነገር ጥራሕ ዲና ደው ክንብል እንደሊ? Vill vi endast stå fast i allt som är fullbordat? ብሩኻት፣ Mina syskon, ቤት ኣምላኽ ብጣዕሚ እዩ ደድልየና። vi behöver verkligen Guds församling. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣብ ቤቱ እዩ ደሰልጥነና። Det är i hans församling som Gud rustar upp oss. መጽሓፍ ቅዱስ ዕብራውያን 10 ጥቕሲ 25። I Hebreerbrevet kapitel 10, vers 25. እዚ ኸኣ እታ መዓልቲ እቲኣ ቀሪባ ከም ዘላ ኣጸቢቕኩም ትርእዩ ኣለኹም እሞ፣ ንሕድሕድና ንመዓዓድ እምበር፣ ገሊኣቶም ልማድ ከም ዝገብርዎ ኣኼባና ኣይንሕደግ። Det står: "Och låt oss inte överge våra sammankomster, så som några brukar göra, utan istället uppmuntra varandra, och det så mycket mer som ni ser att dagen närmar sig." ገሊኦም ልምዲ ኮይንዎም እዩ ኣኼባኦም ምሕዳግ። Vissa har gjort det som en vana att lämna sina sammankomster. ለሚዶሞ እዮም ቤተ ክርስቲያን ደይምኻድ። De har gjort det till en vana att de inte går till församlingen. መጽሓፍ ቅዱስ ግን ከምኡ ኣይንኹን እዩ ዝብለና። Men Guds ord säger: "Låt oss inte bli som dem." ኣኼባና ኣይንሕደግ እዩ ዝብል። Det står låt oss inte överge våra sammankomster. ስለዚ ብዝኾነ ዓይነት ምኽንያት ንሓድግ እንድሕር ኣለና፣ Så om vi med vilken ursäkt än det är och att vi, om vi lämnar församlingen, ኣንጻር ቃሉ ስለ ንኸይድ ዘለና ኣብ ጌጋ መገዲ ኢና ዘለና። Eftersom vi går motsatsen av vad Guds ord säger så håller vi på att gå på en fel väg. ኣብቲ ቤት ኢና ክንልምልም ንኽእል። Det är i hans församling där vi kan blomstra. ኣብቲ ቤት ኢና ክንፈሪ ንኽእል። Det är i församlingen vi kan vara fruktsamma. ኣብቲ ቤት ኢና ክንዓቢ ንኽእል። Det är i församlingen vi kan växa upp. እቲ ትጥቀምሉ ጸጋ ኣብቲ ቤት ንዕኡ ኣስተውዕሉሉ። Var noga till den nåd som ni kan använda i, som kommer i församlingen. ካብቲ ኣሎ ንብሎ ጎደሎ እቲ ዘሎ ሰናይ ነገር ይዓቢ። Från det ni ser det är svaghet som finns, det som är nåd, det ökar mer där, det finns mer där. ስለዚ ካብቲ ቤት ምጉዳልና ብዙሕ ነገር ከም ዝጎድለና ክንፈልጥ ይግበአና። Vi måste vara medvetna att när vi lämnar församlingen, vi missar mycket saker värdefullt i församlingen. ኣብ ገዝኡ ዝተተኸለ ይልምልም ኣይብልን እዩ መጽሓፍ ቅዱስ። Bibeln säger inte den som är planterad hemma blomstrar. ኖ፣ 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 መጽሓፍ ቅዱስ ከምኡ ኣይኮነን ድብል ብሩኻት። Bibeln säger inte så. ማንም ዓይነት ምግላጽ ካብ ቤቱ ፈልዩ በይንኹም ኮፍ የብለኩም እንድሕር ኣሎ ኮይኑ፣ እዚ ምግላጽ ናይ መንፈስ ቅዱስ ኣይኮነን። Om vilken än det är uppenbarelse som får er lämna er församling och få er hemma, det är inte den heliga Andes uppenbarelse. ቤት ኣምላኽ ናይ ጸጋ ቤት እዩ። Guds församling är nådens hem. ቤት ኣምላኽ ንኣካል ክርስቶስ ዝሰርሑ ዓየይቲ ዘለዎ ቤት እዩ። Guds församling är en plats där det finns människor som arbetar för Kristi kropp. ንስርሐሉ፣ ንምለአሉ፣ ንስልጥነሉ ቤት እዩ። Det är ett hem där vi formas, utrustas och förbyggs varandra. ጸጋ ንካፈለሉ ቤት እዩ። Det är en plats där vi tar emot nåd av varandra. ሃዋርያ ጳውሎስ፣ "ኣነ ገለ ንምጽናዕኩም ዝኸውን ጸጋ ከካፍለኩም ክርእየኩም እደሊ ኣለኹ" ኢልዎም። Aposteln Paulus sa, "Jag vill komma till er för att ge er nåd av det jag har." ኣብቲ ቤት ዘጽንዐና ጸጋ ንካፈል ኢና። Så det som vi, när vi samlas, vi delar med varandra nåd. ሃዋርያት፣ ነቢያት፣ መማህራን፣ ኩሉ እንዳበለ፣ ወንጌላውያን እንዳበለ ዝሰርዖም ኣብ ቤት እዩ። Alla de här som han har rustat upp, profeter, om det är evangelister, pastorer, lärare, de är i församlingen, de är rustade. እዚኦም ድማ ንህይወትና ኣገደስቲ እዮም። Och de här är viktiga för våra liv. ነቲ ፐርሰናል ላይፍና ምስ ጎይታ ዘለና ክንዓቢ ዝረድኡና ንሶም እዮም። Det är de som gör att vi kan växa i vår personliga relation vi har med Gud. ንሶም ግን ኣብ ገዛ ገዛ ኣይኮኑን ዝርከቡ። Men de befinner man inte hemma, hemma. ኣብ ቤት ኣምላኽ እዮም ዝርከቡ። Man finner dem i Guds församling. ስለዚ ካብ ቤት ኣምላኽ ወጺና ማለት፣ Så om vi går ut från Guds församling, እቲ ብኦኦም ዝመጽእ ግሬስ ካብኡ ንፍለ ኣለና ማለት እዩ። Det innebär att vi skiljer oss från det nåd som kommer via dem. ማለት ብኡ ዝመጽእ ጸጋ፣ እቲ ብኡ ዝመጽእ ናይ እግዚኣብሔር ነገር ኣብቲ ቤት ንሰትዮ ዝነበርናስ ካብ ምስታይ ነቋርጽ ኣለና ማለት እዩ። Det betyder vi stoppar dricka från den källan där Gud informerar dem i församlingen. ስለዚ ኣብቲ ክንህልዎ ዝግበአና ከይንህሉ ንኽእል ኢና እንድሕር ካብ ቤቱ ንጠፍእ ኮይና። Så om vi går ut från församlingen innebär det att vi befinner oss på fel plats än vad vi borde vara i. መጽሓፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ ኣሎ፣ መዝሙር ዳዊት 92:13። I Psaltaren 92, vers 13 står det så här. እቶም ኣብ ቤት እግዚኣብሔር እተተኽሉ ኣብ ኣጸድ ኣምላኽ ይለምዑ ኢሉ። Det står, "Den rättfärdige grönskar som palmer", men i den andra översättningen, engelska, står det, "Den som är planterad i Herrens hem grönskar som palmer." ብሩኻት። Mina syskon. ንሓርማዝ ከጥቅዕዎ እንድሕር ደልዮም፣ Om de vill vinna över en elefant, በይኑ ክፍለየሎም እዮም ዝጽበይዎ። De väntar att han ska vara skild själv. በይንኹም እንተተፈሊኹም ንመጥቃዕቲ ጸላኢ ምቹኣት ኢኹም። Om ni skiljer er själva, ni är väldigt tillgänglig för fienden att attackera er. ንዑ ተመለሱ ናብ ቤት ኣምላኽ። Gå tillbaka till församlingen. ንዝበደሉኹም ምሕረት ግበሩሎም። De som har sårat er, förlåt dem. ወላ ኣገልገልቲ በዲልናኩም እንተኾይንና ይቕረ በሉልና። Även om det är vi ledare som har skadat er, förlåt oss. ንስኹም ግን በይንኹም ኣይትኹኑ። Men var inte ni själva. መታን ከይትጉድኡ። För att ni inte ska bli skadade. መታን ከይትህሰዩ። För att ni inte ska lida. መታን ከይትሕለሉ። För att ni inte ska gå tappade. መታን እንዳሓቕፈኩም ድድግፈኩም ከይትስእኑ። För att ni inte ska gå förlora folk som tröstar er. ንዑ ግዜ ከለና ናብ ቤቱ ንተኣከብ። Nu när vi har tid, låt oss gå koppla oss i församlingen. ነንሕድሕድና ተተሓሒዝና ጸግኡ እንዳተኻፈልና ድማ ጉዕዞና ንወድእ። Och låt oss fullborda vårt lopp när vi kramar och omfamnar varandra. ስለዚ በዚ ሰዓት እዚ ኩልኹም ካብ ቤት ኣምላኽ ድወጻኹም፣ Så i den här tiden, alla ni som har lämnat församlingen, ኣነ ጻውዒት የቕርበልኩም ኣለኹ። Jag kallar er fram. Welcome. Välkomna. ምጹና። Kom. We love you so much. Och vi älskar er. Thank you. Tack så mycket.